Michael Cristo ku nos, ke men ban kuminsá ku e promé pregunta. A nos tin ami personalmente di gana sa pasobra mi ta bezig ta awor ke ta bezig ta check algun di e produkshon ku bo ta hasiendo i mi a bisa koño gai ki ta mal koño pasobra e tin un par di flow i tin un par di teksto basta basta nice ke men ban kuminsá ku bo mes introdusí bo mes di unda bo ta bin unda bo a grow up i ya unda bo ta awor akinan. Ya, tur hende sa Michael Cristo. Esei ta mi nòmber di bèrá bèrá bèrá. M'a nase na San Domingo. Kuminsá bario tiki bo sa kaba hududó. Mi mama ta ta kia mihó bida pa mi, el a trese mi Aruba. M'a kuminsá biba na Aruba, bai skol kinan. Ora m'a bin Aruba tur mi a fall in love ku muzik. Mi a kuminsá wak muzik, mi di bo sa, m'a kuminsá feel e no. M'a haña manera bo sa ora bo ta chikitu bo ta haña e connection ei, bo ta skucha otro kantikanan, bo ta bisa no, bo sa e koki, bo sa, mi ta mi ta connect mas deep ku kon otro hendenan riba e koki. Anto m'a haña mi ta kon sta li poko poko kuminsá skibi, skibi, skibi. Bo sa, promé ora bo kuminsá skibi kon nan no ta bai sta li bo sa. Bo ta kon rima no, pero no ta mane algo guau ku por bira un ko. Bo ta skibi sta li ban bisa un verse of of zoiets. Awor m'a keda skibi, skibi, skibi. Drenta bases keda skibi. Den den pausa tambe ta kon sta li basha freestyle ke muchanan kon den pausa. Nan ta bati riba mi sa piedra, baki, whatever, tambe ta freestyle kon. Anto dje nan a bai mavo. Ora m'a drenta mavo, einan ta ta mane esta li echt e kuminsamentu pa mi. Nos ta papiando aki un 2000, 2015 nei, 2016. Drenta mavo, konosé, sa, mi ta ta skibiendo mane mane boso sa, pero mi kier a bai mas deep. Mi di, bo sa, mi kier, mi kier echt kuminsa, bo sa graba kantikanan ke kone. Kon mi por hasi? M'a bula ba un dia m'a konosé un guy yama Roshenly Wouters. Anto Roshenly bo sa, ey, mi no sa ken bo ta, pero nos a kuminsá papia. Mi bisa mi ke graba, e ke men, aha, wèl bon. Lo ora tal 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 dia. M'a bin despues di skol, mi ta kòrda bon bon, m'a bai graba serka dje, anto el a bisa mi kon bo sa, ey, mi ta wak potensial den bo. Anto nos a keda traha ever since. Nos a keda traha, el a keda guia mi, keda siña mi. Su promé mi ta ta tin e baranan, mi ta tin e e e e e kon bisa e letra, pero mi no ta tin e flow, mi no ta ta tin e e e kon bisa e delivery. Pasobra un kos ta bo ta skibi bon, pero un kos ta kon bo kon otro hendenan ta bay percibe, kon bo ta bay deliver e koi na un bigger audience. Anto el a keda siña mi, siña mi, yuda mi. Ata mi na punto awaki ku el a el a sta li move on ku su bida, haña yu ke kone, el a bisa mi wak, por ta mi ku bo no ta bai wak otro mashá, pero mi ta bai pone un programa den bo computer laga bo keda, bo sa, laga bo keda sta li involukrá bo mes den e muzik un tiki mas. E ora el a download FL Studio pa mi, mi a kuminsá traha riba dje poko poko, poko poko, anto Den sinku aña nei, kuater aña, mi ta ta grabando mi mes kaba, trahando beat, bo mes sa, puru how to's, bo kon manera tutorial, puru how to's, anto den 5 aña nei mi ta ta grabando, trahando beat, era engineering pa otro hendenan tambe. Sowieso, ya, sowieso e kon a kuminsa ta zona bleki bleki, bo sa manera echt, manera malo na na kuminsamentu, pero despues a pay off, tur e tempo, dedikashon a pay off. I ya, esei asina asina ta, the rest is history. Mi a keda verbeter mi medio nan padilanti con put in work all these years. Alright, alright, alright. Shout out na Rosendri paso mi sa. On, on, on. Shout out na hem. El a echt mane bo sa, abri portanan pa mi. Alright. Dus eigenlijk bo ta bisando ku dus bo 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 influen bo a bin di Santo Domingo, dus bo a bin na Aruba. Mane ki tipo di ken a inspira bo? Kon bo a wòrdu inspirá dor di ki tipo di song ta inspirá bo pa bai unda bai den rap òf bai den sierto produkshon ku bo ta den awor? Kon nos por deskribí bo muzik ban bisa? Pa mi na kuminsamentu no ta ta hopi no ta ta hopi Ya, hopi hende ta bisa no, bo ta bin San Domingo, bo sa kon asina, pero ora mi a bin Aruba mi ta ta tin un stiefvader ku ta sta li mane bo sa di Trinidad, ke men loke ta skucha ta reggae, kantikanan asina, ami no sa nada di ingles, ami sa ni un pipita di ingles, asina mi a keda siña, mi a keda skucha loke ta skucha i. Ya, bo sa dancehall, hopi dancehall di mes. Mi mama ku su ku su baladanan bieu na spañó, esei tambe a influensia hopi. Anto un kos ku a ègt trèk mi atenshon tabata ora ku mi stiefvader no tabata toka dancehall, pero e tabata toka algu otro. Anto mi ta manda kiko ki ta? Anto mi ta skucha koki, e ta bisa mi no, e koki ta rap. E tin full un CD, tempo ni ta CD bo ta skucha no, full un CD, esaki ta rap. E ta toka Eminem, ku D12 souiso, 50 Cent. I mean, tur e koni ku ta ta hot den e 2000 nan ki ta tine gewoon den CD anto. Ey, ma a gewoon fall in love ke koe, mi di bo sa. E ta asina raw, asina authentic, asina mane bo no ta worry me, bo ta djis, bo sa, bo por ta bo mes gewoon anto. Ey, ma gewoon fall in love ku hip hop ever since. Anto e nan bo bisa 50 Cent, hendenan asina. Bo sa, despues later on Lil Wayne, souiso Pac tambe un inspiracion hopi grandi den mi, op un manera. Bo por a relate hopi. Hendenan asina gewoon en general. Hopi dancehall, hopi hip hop. Alright, alright. Mi ta imagina esei ta un influencia basta nice paso mi ta kere awendia ora hende sa sa traha muziek nan no ta echt bai den e old school vibe, you know, nan ta mene dis get with the flow right now, pero e ta bon pa sa kiko ora traha por me i komo por develop bo flow of develop bo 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 skibimento den tur esei. Mene abo mes kon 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 abo a develop bo skibimento bo a bisa bo a kuminsá na skol mene unda abo ta pará awo unda bo ke unda bo ke yega awo ku bo muzik ku bo ta bezig pasobra mi ta bezig bo ta wak mi ta wak bo ta bezig awor ki nan saka un par di video nan par di sound nobo splika nos un tiki di esei kiko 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 bo ta bezig kuné awor aki nan mes. Ya bo sa e e ta un proseso di gewoon na kuminsamentu bo no ta aware Bo ta djis skibi pa skibi pero as bo ta go along y bo ta keda put out content mane hendenan ta cuminsa mane duna bo feedback anto a base di feedback ya bo sa mas o menos bo sa kico ta miho of bo sa con pa hinca mane conan den otro miho and stuff dus ya no con hendenan alrededor di mi ta yuda mi bisa mi no bo sa por ta si bo bisa esaki asina aki ta mas ta mas zuiver. I no direct asina manera nan ta bisa mi, mi ta djis wak nan den nan expression. Manera mi toka un kopa nan i mi mi ke ègt wak nan bump nan head to it, bo kono? Mi ke wak nan ègt feel it. Anto por ta mi ami ta wak si mi bisa koki nan nan ta bai feel it, pero si mi bis'é manera asina aki por ta nan ta bai nan ta bai ègt e ta bai drenta den nan, no? Anto asina mi a keda bai ku mi ku mi skibimento, mi a kon keda kohe feedback i keda kon lesa hopi tambe. Hinka palabranan nobo, bo sa. Anto, ya, awoki ainda mi no ta uno ku mi ke ta, 21 aña di edat, pero mi ta, mi ta kon purbando, mi ta kon siñando, bo sa, siñando, siñando, lesando hopi i kon asina. So ya, ora bo lesa bo ta, bo ta siña, bo ta siña konan nobo. Pero e e e freedom ku bo tin eigenlijk so bo a bisa awor ei na kuminsamentu ku bo ta produsí muzik i bo ta skibi i bo ta rap tambe ke men. E freedom ku bo tin pa dishasi e krea e song ku abo ke krea kon kon esei ta feel mene kon e kon e kon bo ta kuminsá ku ku traha mene un song nobo like how does that happen? Un song nobo? It depends. Tin bia tin bia mi ta kuminsá ku mi beatnan Tin bia mi ta gaña bo, tin bia bo sa mi no tin e erg smaak pa bai kuminsá traha full un beat. Pero tin bia mi ta kuminsá ku e beat, tin bia hende ta manda mi beats i mi ta gewoon stèl e flow riba nan, vibe riba nan, bo sa saka un ko. Manera di mes promé mi ta gewoon skucha un ko, anto mi ta bisa no bo sa e ko aki manera por ta makabi mak mei un situashon, e ko aki mi ta bai hink'é den un song. Anto mi ta kuminsá skibi di nan, bo sa, di nan bai. Ta kuminsá skibi, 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 anto just keda flow kuminsá. Alright, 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 alright. Mene, bo yegi hasi live performance tambe, mene, ti, bo yegi duna nos komo audiencia e oportunidat di wak bo live of wak bo, bo presentashonnan. Mi sa na Aruba tin biaha ta mene difícil, Pero esei ta bo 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 vision si pa bai mene live hasi kosnan live toka live of djis rap produsi laga hende wak bo live. Laga si. Alright. Si. Dus bo yega hasi e kaba? Si si. Pero, again, ami a wak ku mane den e scene di Aruba, anto hopi hende ta bay tuma mi na malo pa bisa koki, pero m'a wak den e escena di Aruba ku bo tin ku ta mane, bo tin ku ta den un cierto box, den un cierto caha, pa bo por mane get shows, get shit. Bo sa mane, si bo ta doing your own shit, anto bo ta gewoon diferente, hendenan no ta bay echt fuck ku bo masha. Bo tin bo audience bera, pero pa bo haña shows ke kone, bo tin ku mane appeal to the masses. Anto e the masses ke men Aruba, no? Dus, si bo no ta haciendo esei, bo no ta bay, bo sa. Ma yegi haña un show si, mane recent kiyo segun mi aña pasa, anto m'a wak mane bo sa e ta ta bon ku tuko, pero e no ta ta mane tur loke otro rapper no ta ta kanta of otro artista no ta ta hasi. So mi di, bo sa kiko, mi ta bai sigui hasi mi meun shit gewoon, pero den un style di manera ku e por yega mas, bo sa, na mas hende, bo kon manera pa e pa e audience por bira mas amplio. No ku mi ta bai kambia mi mes full, pero style di manera, bo sa, mi ta keda gewoon ku mi meun kontenido, pero mi ta bai hasi di un manera ku mi por reach mas hende. I esei m'a siña hopi di manera performance, pasobra ora bo ta perform ku hendenan ta einan ta wak bo, anto bo sa nan ta ègt Abo tin ku duna nan un good time i kon bo ta bisa bo tin ku bo tin ku sta li kon e palabra bo tin ku entretené nan e ora bo ta ripará di bèrdat kiko bo music ta hasiendo no live kon live. Sí, asina mes, asina mes. Papiando di bai mas grandi, e plataformanan ku bo ta usa pa promové bo músika mes. So mi ta wak, ami a bai riba Soundcloud mas nan. Ami tambe ta gusta Soundcloud, pasobra einan mi ta haña tur e artista underground nan pa kuminsá. Pero despues, kua kua plataforma mas bo ta bai usa òf bo tin idea pa usa pa bo pa bo músika por yega mas efonan manera bo ta bisa? Mi a kuminsá traha ku un producer nobo, shout out Damon. Anto e ta esun ku a pasa hopi tempu mi ta mi ta siente ku aki kon poniendo kon ariba YouTube. Pero el el a bisa mi wak, you gotta start, bo sa, pushing yourself more. Bo kon manera, sin ku bai tiki mas efo. Entonces e ke men ku mi wak, so bai traha account di Spotify, so bai kuminsa post mas riba YouTube, so bai kuminsa do mas ke clipnan. So ta manera sali management tiki, no? Anto, ya, kon Spotify, YouTube, SoundCloud di mes, pero SoundCloud ta bay mane ya mi ta kere m'a yega e limite, mi no por keda post mas, mi tin ku kumpra e pro. Dus mi ta mi ta kere mas tantu den futuro ta YouTube ku Spotify mi lo bay hinka mi mi kurpa den si mi haña. Sí, sí, no, alright, alright. Paso, ya, bo sa e plataformanan awendia ta mas, nan ta birando mas grandi naturalmente, bo tin ku, bo tin ku usa esun ku bo ta, ku tin available, pero mi ta pensa semper ora bo ke focus pa bai, bo sa, out there, bo ke, bo ke pa mas hende wak bo konan, e ta importante pa bo keda push bo mes den tur plataforma ku tin, òf eigenlijk tur, mene tur e e entrevistanan ku mi a hasi promé ku bo mes, e artistanan ta bisa nan ta purba di bai ku tur pasobra nan t'ei i hasi uso di nan, you know, that's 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 the thing. Ke men, awor ki bo ta kolaborando ku un producer nobo, dus un sound nobo ta biniendo òf ki tipo di futuro proyecto, bo ta bai tin un EP going on, ki ki kiko nos por verwacht di bo? Ja, di mes. Ki ta pasa, mi ta ta bou di un stali un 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 label, pero mi no ta ta really make a noise at that time. Anto el a sera e label, ah no a worry ku nada, anto e producer a bisa mi, wak mi ta keda yuda bo kon, bo sa, mi ta keda yuda bo, grabamento, whatever ku bo mester. Dus e no ta manera mi ta bay yega traha un song kuné, pero mas manera el a bira mane un style di un collab, mane e ta mane mi mi vast producer awoki. Anto bo sa kuné mi ta kedando gewoon, mi ta trahando kuné, mi tin un un style di album ta bin 1427 volume 2, sa mi no kier a bisa hopi hende pero 1427 volume 2 ta bay bin. Y trahando gewoon steady riba e kooi, tumando mi tempo, bo sa, putting, putting love and, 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 and dedication den cada cantica cu mi, cu mi haci, cu mi graba, in terms of flow, delivery, lyrics, bo come. Y ya, esey mi ta bezig cune awor aki, gewoon grabando, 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 grabando. Pa mi ora mi pick cua canticanan mi ta, mi ta haya por fit den e categoria di e. e richting di album anto sa manda ku manda ku stream. Sí, pasobra mi ta wak, mi ta wak soms bo ta bes ta post musicanan sí, dus riba Soundcloud ainda hende por check e tracksnan ku bo a drop, so ta recientemente bo a drop nan. Ke men ya un invitashon, si abo mes ke duna invitashon un rato pa hendenan bai check bo bo kantikanan online, bisa nan na unda tambe pa nan haya sa. Pasobra nan t'ei i check e, nan mester check esei, dus invita Di nan. mes, di mes. Ya, riba YouTube bo ta haña mi, pero hopi di mi kantikanan manera ègt e OG's nan bo ta bai haña nan riba riba Soundcloud. Anto bo ta haña mi riba Michael Cristo, bo buska Michael Cristo E kere ya por ta tres nomber tin asina. Bo ta bay wak di bia Michael Cristo tur e kantikanan. Tur mi EP, mi albumsnan ku mi drop e riba nan nan ta ke men. Ya, anto riba riba YouTube meskos Michael Cristo of Mizzy Dope, mane mi ta yama mi mes antes prome ke men. Mizzy Dope of Michael Cristo, un di un di dos. Bo ta haña nan sigur. Alright, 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 alright. Dus, thank you, thank you pa e entrevista aki. Mi, mi kier sa toch, paso mi ta wou e tras nan, mane unda, unda bo location ta awe, unda, unda bo ta biba da Aruba mes? Mm. No, na Aruba, na Aruba di mes. Um, Ah, awa aki gewoon, ya, den kura gewoon. Bandi, bandi, bandi schuurtje, paso wifi, mi sa, tin biata, Sa, San tin biata Nicolas? Sea. Ok, San Nicolas na presente. O men sa, Alright, usted na alright, posición alright, pa riba, alright. toch? Sí, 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 sí. No, pasobra bo mesa e ta importante pa nos pusha tur, tur nos hendenan creativo di tur caminda, you know, that's important, ke men. Um, mi kier, mi kier Sí. agradeci bo, Michael, pa tuma e tempo pa hasi e entrevista aki. Mi ta kere ora ku mi a tende bo songnan e tabata algo ku mi mi por a wak ku ta talento tin kinan, ke men mi ta enkurashá bo pa sigui skibi, sigui saka e kantiganan ei, pasobra mi ta kere sigur ku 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 bo sigui kuné e ta bai yega un kaminda, pasobra mi ta wak tin hopi talento going on tras di bo, ke men. You know, one love. Danki, danki. Danki pa Danki, e danki. Love entrevista. bra. Anto pronto nos por spera di wak e EP of un, un isa live Ita optreden, bin. algo. Paso. Coming. Sí, Yeah, toch? it, it's coming. EP ta bin di mes. Ta optreden na nos ta wak nos wasi nos por haña. Yeah. EP ta bin di mes. Wel, Muziek, nos ta ten trahando tem riba me dje. talando sea, mi ta bay keda esaki. On, on. Eri, masha danki pa bo um, tempo tambe. Esaki tabata Lango Podcast 297. Nos ta stay back pa otro biaha con otro artista. Dus uh, Boso, check it out. boso follow Peace. e page tambe, bo mesa shout out pa Ginelli na caminda. Yeah, Omo right. ne, otro biaha tambe te interview e. On, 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 on. Danki, danki pa Hey, e bai entrevista. suave mama. All Di right. kos bon. Sa ki no ta rap, sa ki ta con nan ka pasa bou di stage. Ma hinka mi meri un otro gozo, ma laga nomber den e game. Bota riba si ki stap di otro, ami tin e tren den mi veins. Ni mas ku mi no kier fame, ma ti tur recuerdo jode tu mi brain, ma ti.